Les invisibles. Vous êtes devenus invisibles pour nous, parents, amis, qu'on pleure, et que le ciel recouvre. Le grand rideau d'azur est retombé sur vous. Il est trop haut pour qu'on l'entr'ouvre. Vous logez maintenant bien loin, dans l'infini. Nous sommes séparés par des milliards de lieues. Notre cercle d'amis, là-haut, est réuni dans un palais aux portes bleues. Par-delà les soleils, la mort leur donne accès. Quand elle nous les prend, leur vie alors commence au pays du bonheur. Leur billet de décès est comme un billet de naissance. Leur paradis a-t-il des fleurs et des vallons? L'ange est-il lumineux? La Vierge est-elle blonde? Qu'ont-ils vu? Les morts sont des Christophe Colomb qui découvrent un nouveau monde. Hélas, Dieu leur impose un silence cruel. Ils voudraient revenir, nous donner quelques signes, parler, mais les élus sont des soldats du ciel, obéissant à la consigne. Ce qui dit tout cela, quand nous allons rêvant, ce n'est pas la raison, qui ne peut rien comprendre, et qui croit tout savoir. C'est le cœur, ce savant, qui connaît tout, sans rien apprendre. La raison croit avoir un rayon sans pareil, la pédante qu'elle est. Sa lumière orgueilleuse éclaire faiblement. Le cœur est le soleil, la raison n'est que la veilleuse. Nous savons bien qu'ils sont sous la terre aujourd'hui, mais ce que nous cherchons, c'est l'âme et non l'étui. Elle seule animait cette chère poussière, faisait parler la bouche et brillait dans les yeux. Le corps, lorsqu'il était vivant et radieux, n'était qu'un porte-voix et qu'un porte-lumière. On est surpris pourtant qu'il soit anéanti. Qui de nous ne s'est dit, en regardant sa mère, ses yeux pleins de tendresse et cette voix si chère qui, depuis mon enfance, a chez moi retenti, me resteront toujours. Mais la mort vient la prendre, et l'on crie éperdu, quand vas-tu me la rendre? Si la mort dit, jamais, la mort en a menti. Ah, quand ils sont partis, ces êtres qu'on adore, on les cherche, on les pleure, on les appelle encore. Tout est morne chez eux quand Dieu leur a dit « Viens ». Le lit vide est refait pour un autre. La glace, qui les vit si souvent, ne garde pas leurs traces. Seul leur chien, en hurlant, nous dit « Je me souviens ». Laisse-le un moment quitter votre royaume, mon Dieu, de grâce. Une ombre, un miracle, un fantôme, dût-il nous effrayer, drapé de longs draps blancs? Mais rien, pas un souffle, un mot de ce qu'on aime. Il faut, pour les revoir, regarder en soi-même. C'est dans le cœur qu'on voit passer les revenants. Quelquefois, cependant, Dieu, qui nous les enlève, les laisse s'échapper par la porte du rêve. Ils causent avec nous, la nuit. Ce sont bien eux. Avec leurs traits humains et chéris, ils renaissent. Mais on dit au réveil, quand ils nous apparaissent, sortent-ils de nos cœurs ou viennent-ils des cieux? Le matin, on leur rend leur visite adorée. Les vivants vont aussi sur la route azurée, car la prière au ciel est conduite chaque jour. Ce voyage céleste est bien facile à faire. Au pied du crucifix, on a l'embarcadère, où l'on prend son billet d'aller et de retour. Tous ces chairs trépassés, que l'on croit insensibles, ce ne sont pas les morts, ce sont les invisibles. Ils revivent là-haut, dans un monde éternel, sous ce grand rideau bleu que les astres parsèment. Ils l'entr'ouvrent souvent, nous regardent, nous aiment. Les morts sont les vivants du ciel.